Salam. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Suang songoni dohot ruas nama dohoti permingguan secara live streaming di Bagas Nabe. Adorak sotap mulai perminggota martang yang nahohom mahita di Bagas rohat tabe. Amen. Tapuji Tuhata marhite buku ede nomor 112 ayat sada sahat rodi ayat tolu. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia, natu mo palangit dohot tanoon, amen. Songonod dohatani Tuhan Jehovah, idama, ahu apala ahu sadiri uso-uso sogot di biru-biriku, jalaluluakku nasida, songon pangalulu ini parmahan di punguan na ganup ari. Uju di tonga-tonga ni biru-biruna akan nama pari ibana. Suak songoni ahu mangalului biru-biru kusogot. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
martangi yang mahita. Ale Tuhan de bata jala amanami, sai togu-togu jala rajai marohanami marhite-hite tordimi, asa olo hami manangihon dohot majalo hatam, sai pahot mahatam di bagasan rohanami, asa lam ibaru jala lambadia rohanami, sai urupi ma asa lam marhaposan hami tu anakmu, Tuhan Yesus Kristus, asa jupang hami hanguluan na sa leleng ni leleng na. Amen. Patik dihita di Minggu Sadarion, ima natar surat sian Mateus biddu onom ayat 33. Sai jumolo malului hamu harajau ni debata dohot hati goranna, dungi tabahononna dosude aka odek tuhamu, atong rak mangidogogo mahita tu debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tu patimi. Amen.
tuadopan ni debata, tatopotima dosata nagodangi, martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami, na di Banua Gijang, pargogo na sohatudosan, pardenggan basa doho, jala rodi sa leleng ni leleng na doa siniroham, say marpamuati maroham di haton nami, jala say unang beingot akka dosa nami, ay jot-jot do hami mardosa maradopoko, jala jot-jot do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalasyon nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, sayunak paingot-ingot pangalasyon nami, unang alang asiniroham, sayurupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuan nami, palua hami, jalase sa dosa nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigema hata baga-baga di debata, taringot tu hasesan ni dosata. Songonod dohata ni Tuhan Jehovah, nunga pola hupasisi akka pangalosim songon obun, jala songon obun manorop akka dosam, say mulak mahotuahu, ay ahu dosi paluaho, hasangapon ma di debatana di Gijang. Amen.
debata turpuk epistel di minggu palimahon dung Trinitatis Sadarion tarsurat di Amos bidu 5 mamuka maisian ayat 4 sahat rodi ayat 6 tajahama marsikat soring. Ai songonod do hatani Jahoba tu pinoparni Israel lului hamu maahu asa mangolu hamu. Unang tagonan ului hamu Betel, jala unang laho hamu tu Gilgal, jala unang taripar hamu tu Bersesa. Ai tarboan tu habuangan sogot ia Gilgal, jala ia Betel kabe Sisioada. Lului hamu ma Jahoba asa mangolu hamu, asa unang dirapok bagas ni si Joseph songon api, jala sudah dipangan, hape dang adong pangitopi di Betel nanggo sahalak, ido sahatna. Martua ma akan natumangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amen.
Tahati dakon ma hapor siaot tai songon nahid na tidakon ni dongata sa hapor siaot di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debat ido ama pargogo na suhatu dosan na tumo palangit dohotan au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tidumuhon ni si Maria na gabe-gabe asiaton di porbadia adorak sohabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang na tuat tu banua toru na mula mangolu di hari patuluhon na manai tu surgo lau hudul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo na suhatu dosani disimai manguhumi halak na mangolu doho na mate au porsea jaladok sada huria na badia huria hatopan halak Kristen akan na badia doho dihasesani dosa doho dihatai na mandok mula mangolu sogo daging ni halak naung mate doho dihangoluan na sorasuda amen.
Shalom. Tabi gema titing di minggu tanggal 10 Pitu 2022. Guar ni minggu saderion imah minggu palimahon dung Trinitatis do topik minggu Yesus mangalului jala paduahon namago. Na paduahon parhubas dari minggu saderion buai mata jaha di titing. Na patuluon titing namasa. Parjolo titing namar bagas, titing paduahon. Di hari Sabtu tanggal 27 Juli 2022 pukul siawip di Gereja KBP Harapan Jaya, Resort Harapan Jaya, di Patupado pamasu-masuan perbagason tu anak ni boru ni huriai, ima Andreas Paulin Situmorang, anak ni amata situa Junus Situmorang nahinan, tubuh ni nata Dorni Ramseria boru Sitorus, Sian Huta Jalan Alia 5 RT Onom RW 04 nomor sada Bulak Sentul Sian Wilayah Sion Huria KBP Harapan Jaya Resort Harapan Jaya Dohot Happy Sandiro Natalia Boru Sinaga Boru Nyamata Hasudungan Sinaga Nahinan Tubuh Ninata Rosdiana Boru Manulang Sian Huta Jalan Sukun nomor 30 Podok Rangon Jakarta Timur Ruas ni HKBP Pasar Rebo, Resort Pasar Rebo, Distrik Walu, DKI Jakarta. Napaduahon ruas nataba. Sadario minggu 10 Pitu 2022 nunga gabe ruas ni huriatta status ruas perguru ima sahalak naposo Aurelia Boru Purba Sian Huta Kapung Albahar Harapan Jaya wilayah kanan. Tatangnya masa ruas perguru Naburju Jalan Mabiar Mida Jahuba di Pangidumah tu ruas perguru asa jongjong di Bangkuna mau lihat ruas Napida mamuka minggu sadarion tanggal 10 Juli 2022 ima keluarga niamata Hermanto Pajaitan do inata Henrita Roslina Boru Sitorus do sada danak boru Sian Jalan Raya Raubugel Kapling B RT 002 RW 10 nomor Sia A Sian wilayah Bethlehem Pida tu HKBP Durenjaya Resok Durenjaya Distrik Sapulusia Bekasi tatangnya komana sidia asagabi ruas Naburju di Huriai Napaupaton pertanyaan wilayah di hari Selasa do di hari Rabu tanggal 10 Juli do tanggal 20 Juli 2022 songon nasomal patupaun di huriatta do pertanyaan wilayah maringana di Garejaon masuk pukul 20 WIB alani sinosom matu sudi ruas ni huriatta asaria madohoti pertanyaan ini di hari Selasa wilayah Judea Sion Galilea Yerusalem dohot kanan nama kasuhuton pertanyaan ini ima wilayah Sion. Di hari Rabu wilayah Bethlehem, Ebrata, Jetun, Hermon, Dohot Nasaret. Jalan nama kasuhuton pertanyaan ini ima wilayah Ebrata. Napalimahon sermon perhalado saresot. Di hari Kamis tanggal 21 Juli 2022 di Patupado sermon perhalado saresot HKBP Harapan Jaya. Ima HKBP Harapan Jaya, Podok Ungu Permai, Dohot HKBP Kaliabang Perwira masuk pukul 20 WIB maringanan di HKBP Podok Ungu Permai tatangnya koma asa merdala dohot denggan napaunopon sermon lansia obar turapak seksi lansia diputuson sermon lansia di Patupa setiap hari Kamis masuk pukul 10 WIB di baini itu sudah ruas naung marumur ono 10 tahun tu gijang asa madohoti sermon lansiai tatangnya koma asa sermon lansiai mardala doho denggan napapituhon paringotan hari ulang tahun Republik Indonesia napapitupuluh-pituhon lau paringotan hari ulang tahun Republik Indonesia napapitupuluh-pituhon huriatta marhitese siama ni huriatta sebagai inisiator seksi parupuan do seksi naposo bulung naeng patupahon kegiatan songonon na perjolo olahraga
Olahraga nanang di perlombaan ima poli, catur, tarik tambang, lempar bola, dohot game sian remaja na Posobulung, dohot perwakilan sian Ganup wilayah. Apa duaon bakti sosial di Patupa kegiatan payason lingkungan di gereja, dohot lingkungan sekitar gereja. Di acara bakti sosiali dilibat todo parhalado ruas nang na Posobulung ni Huriatta sian Ganup wilayah. Napatuluan upacara bendera songon hataridan ni holong ni rohata tu NKRI Huriatta Patupahon upacara bendera hari ulang tahun RI papitupuluhon ima di tanggal 17 Agustus 2022. Dohot peserta upacara ima parhalado sudah pengurus seksi kategorial peserta olahraga dohot ruas sian Ganup wilayah. Tu pelaksanaan sudah pertandingan bakti sosial doho upacara bendera di Pabua pe Muse. Tatangnya koma anggiat bui merdala doho denggan. Napawaluhon ima makatidakon haporseaon secara khusus. Obar tu hasil sermon parhalado Huriatta Patupahon acara makatidakon haporseaon khusus tu Ganup ruas na marumur 25 tahun tu gijang. Di Patupa di bulan September 2022. Di bawah ini turuas ni Huriatta di Papua marhiti WA grup wilayah do titing ni Huriatta jala tuminggu nanaeng ro. Sinosoma tu sudah ruas nanaeng madoho di acara maka tidak kon haporsiaon secara khususi asa mendaftar tu situa wilayah Ganup dohot mengisi formulir parsiajar sidi khusus di pasahat tu sekretariat ni Huriatta. Tatangnya koma maka tidak kon haporsian khususi asa merdela do denggan. Napasiahon pelantikan anggota dewan do seksi-seksi. Hobar tu naung sidung periodisasi anggota dewan do seksi-seksi tahun 2020 saat 2022. Alani di hari Minggu 24 Juli 2022. Di parmingguan Arian duk sidung titing. Di Patupa Huriatta do majaha SK dohot pelantikan anggota dewan dohok seksi-seksi tahun 2022 saat 2024. Parhalado dohok ruas pasahaton hata mauliate dohok apresiasi tu anggota dewan dohok seksi-seksi tahun 2020 saat 2022. Dohot selamat makubasima tu anggota dewan dohok seksi-seksi tahun 2022 saat 2024. Parhepengon ni Huriatta di mingguon bui mata jaha di titing songos saldukas ni Huriatta per 17 Juli 2022 Huria diakoni 225 juta 452.167 rupiah. Pusat 25 juta 150.000 pembangunan 2.400.000 rupiah. Transitoria 10 juta 400.000 rupiah. Sarana parkir dohok dalan 27 juta 510.000. Laos ni sosoma tu sudah ruas ni Huriatta asa tagarar ma pilihan bulan tabe. Pilihan permingguan virtual nata Patupa di Bagasta nang jaji imat tabe. Tuata ma nama masu-masu parhepengon ni Huriatta. Nama ulang tahun torop ni ruas ni Huriatta nama ulang tahun di mingguan torop na 20 halak parhalado dohot ruas pasahaton selama ulang tahun atani di bata di nama di Matius ono mayat tulu tulu saya jumulu ma lului hamu harajaun ni di bata dohot hati koranna dungi tebahunon nama sude aka odeng tuhamuna songoni matiting nama sa di mingguta saderon tuata ma nama masu-masu.
Pinuji pinasangap maguar mole Jehovah di bata amanami, nahuta dahami di bagasan Tuhan Yesus Kristus, Tuhan si hokop si pangulu hami. Natamado hami Tuhan madok mauliate di pangaramotionmu, di bagasan saminggu nau kubulus hami. Tuhan, diobason rodo hami tu jorom, lau mamuji pasangapon guarmu nabadiai. Di bagasan tikion naing begion nami masuaram, lau mama kulingi hami ganup marsada-sada. Asimaroham tung patau mahami lau mangukap rohanami be marhite-hite padonganio ni todim. Asa marhite todimi Tuhan tau hami majalo barita naulim nagabe hanguluad di hami. Makuling maho Tuhan nungarade hami saluhut natinubusmu. Tangihon mapangiduan nami mangasahon guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Oloi mapangiduan nami asiroham. Amin. Shalom madita manginan. Mauliate tadok tutuhata ala diramoti hita ate di bagasan saminggu bolon. Boy hita mangula akaulaota manang di dia hita mangula. Jala sadarion di minggu palimahon dung Trinitatis naing dipakulingi mahita marhite barita nauli sia natar surat di Lukas 10 sia ayat sada sahat rodi ayat 10 dohot topik minggu ima Yesus mangalului jala paluahon namago. Dungi dibongoti laos dibolus ibana mahuta Jericho. Jadi adong madisi sahalak iduk ni aka si jalobeo namargoar si Sakeus namorado ibana. Dipangido rohana naing idaonna rupani Yesus. Alaidang tarbaheca siala natoropi ai pardaging namet-met ibana. Gabe marlojong may ibana tujolo dipanaik mahau gala-gala sada. Anggiat di ida ibana ai ido dalan si bolusonna. Dung sahatu si mamereng ma Yesus tugijang laos ninama madokibana o Sakeus hatop maho mijur ai ikon sorang au tujabumi sadarion. Jadi hatop ma ibana mijur las rohana majakon Yesus marnidai marungut-ungut ma nasida sude madok na seorang doi ibana HP tu halak si pardosa. Gabe romas si Sakeus didokma tu Tuhani. Olo Tuhan satongani akka artaki mahulehon tu akka na pogos. Jala ia dong na huangati siopa lopi ma hupaulak. Jadi didok Yesus matu ibana dapotan tua do pangisi ni jabuon sadarion. Ai pinopar ni siabar hamdo nang ibana. Ai narodo anak ni jolmai mangalului jala paluahon namago. Ai narodo anak ni jolmai mangalului jala paluahon namago. Di bagasan turpuk tahun ranu ngasomal tabige taringot tu barita ni si Sakeus mulai sian namenek kita nunga tabige ibana bertugas songon dirjen pajak ma molosaunari ulaon ni si Sakeuson. Ibana songon sada pemimpin adong nang anggotana. Alai
ala ni tugas naon macai sogodo rohani halak termasuk halak Yahudi di ulaon ni si Sakeus. Ala dianggap do si Sakeuson ima antek-antek ni kerajaan Romawi na manggonggomi hati hai. Jala dianggap do ulaun di si Sakeuson ima songon pemeras. Dianggap nasida aidang murasa sitong na gabe dirjen pajak kate jalan julu pe asa gabe boy dirjen pajak baik kunadong do mangalean dungi asa boy ibana madapot tugas dirjen pajak jala dungi buaton nama muse sian aka ulau nai. Ima anggapan ni halak Yahudi alani macai tung sogohia do rohana sida mamereng si Sakeuson. Alani di pangulau ni Tuhan Yesus rotu portibion di namardala Tuhan Yesus sian luat lao mangajari mamaritahon harajaun di debata dohot mengurupi aka na hacitan laho mangalehon hamalumon tuaka namar sahid jalamulo jolo ni tupuk tahun di pabotohod do taringot tu na di pamalum tu hatta Tuhan Yesus sada halak nama pitung. Alani ulau ni Tuhan Yesuson macai tarbarita do goar ni Tuhan Yesus saleleng di pangulau ni Tuhan Yesus di portibion. Ala berbeda do pangajarion panogunoguon dohot mampu ibana lau patuduhon aka mujijat. Laus ido nabi negeni si Sakeus asadung dina di BG si Sakeus ro Tuhan Yesus dung pamalupon nama pitung ibana ro tu Jeriko gabe manginongi madi rohana adong sada keinginan naeng pajupang ibana rap doho Tuhan Yesus. Dinaung di BG ibana berita na boy ibana lau patuduhon aka mujijat dohot mengurupi. Adong sada keinginan di si Sakeuson bican ro tuh hutanamion bican dibolus hutanamion aupe ikon dohot jo au lau mamereng Tuhan Yesus ai songo dia do rupani Tuhan Yesuson ubai na boy bana mampu lau patuduhon aka tada halongangan dohot lau mengurupi akan hacitan. Nang pesada pejabat ibana dang gabe maila ibana manang nang pesogo rohani akan atorop mamereng ibana sa sitong na ay biasa dua temolo say suguro ha mamereng sa dahalak dang lomo rohani iba pa Jupang do tiate ido taya kamanginang ido alay anggo si Sakeus dang peduli ibana tuk sogope rohani halakon au adong keinginaku au ingin bertemu doh Tuhan Yesus dia tidak peduli. Adong perupani penghalang-penghalang. Di bagasan rohani jolma naso saur ibana sasitong na rapdot akan atorop. Ay dikucil kado ibana songon tadiang nahapuluan. Danga dong naman dongani holan akka perpajakima dongan naima nama dongani ibana ay dihasugohod do ibana
alai dia dang peduli disi. Ibana naing rikot pajupang dohoti siakam yang inang. Ibana menginginkan naing mamereng tuhata Tuhan Yesus ibana. Si hol rohana naing mamereng bohini Tuhan Yesus. Adong sada diojar keinginan sian ngoluna. Nangpe adong aka penghalang dan gabe alasan dibayan si Sakeus lau pajupang rap doh Tuhan Yesus. Alani i disona kiningan dipatorang bahwa ibana sudah halak namet-met alai halak namora punya jabatan kedudukan na luar biasa jala halak namora ibana alai tong adong hahuranganna pedek ibana halak namet-met gabe maul ibana mamereng Tuhan Yesus di keinginan nai ala ni torop ni jolma mangihutot Tuhan Yesus berdesak-desakan lau mangihuton Tuhan Yesus sai adong keinginan aha mana neng sepatu pahon ni Yesus on alani sai diihuton akan torop duibana di dia Yesus hadir nunga torop bisi halak lau pai mahon alani ma gabe adong ma ide di bagasan rohana ala dang boy ibana pitor mamereng Tuhan Yesus alan yakana toropon pitor merlujongi ma ibana lau tujolo ala di boto ibana iko boluson nado dalani iko sianido Yesus rap dohot akana toropon merdalan alani di pajolo ibana ma tujolo jala dibereng disi hau gala-gala pitor dijakit sadap pejabat sasitongna nunga gabe herana terleceh kanate molo marika tibana dungi duma jakit muse ala biasa ala namora do pejabat do ibana ikum berbaju jubah do ibana sasitongna alai on dangi berbeda sian nasomal ibana bohama asaboi ibana lau pajupang rap dohot Tuhan Yesus alani ima gabe di nabi nereng ni Tuhan Yesus imana kiningan dina dipangido rohana neng berengonna Tuhan Yesus ima dia tolu dipangido rohana neng idaonna rupa ni Yesus alai daktar baheca sialan yakana torop ai pardaging namet met doibana gabe merlojong mai bana tujolo dipanaik ma sada hau gala-gala anggiat di ida ibana Jesusi Aisianido ibana. Jadi ibana berusaha berjuang untuk bertemu dohot Tuhan Yesus. Jadi dang kalah ibana di situasi kondisi ninguluna. Alai tetap do ibana berjuang asa pajupang dohot Tuhan Yesus ibana. Asadung dibolus tuhata Tuhan Yesus dalani dung majakit ibana dung sahat tu inganan dinama jakiti si Sakeus pitor didok tuhata Tuhan Yesus tu ibana o Sakeus hatop maho mijur ai ikon sorang au tujabum sadario. O Sakeus hatop maho mijur ai ikon sorang au sadarion tujabum. Jadi pajupang ada tahe istilahna pajupang doton tuihan ate. Gabe pajupang aha keinginan si hol ni rohani si Sakeus dungi pitoro si Yesus madok o Sakeus ibana heran ai se debo te bana guarna si Sakeus iba kuasa ai di boto Yesus ido lungun si hol ni roha ni ibana gabe pitor di
atu si keinginan ni si Sakeus si gabe roh Yesus madok o Sakeus hatop maho mijur au naeng sorang tu jabum. Tahida disi tung macai lasi tutu rohani si Sakeus ima dipatuduhon di ayat onom. Jadi hatop mai bana mijur las rohana majakon Yesus. Om manakin hatop ibana mijur dungi las rohana ayat aha ubana las rohana ainungat gabe jupaksa si hol ni rohana hian holan neng marnida Yesus do si hol ni rohana hape lobi siani di pasahat Tuhan Yesus ai dohot ibana dohot Tuhan Yesus tu jabuna sorang Yesus di jabuna gabe taruli pasu-pasu ibana taruli lasni roha ibana lau majakon Yesus Kristus mian di bagas jabuna marlasni roha situtu ibana laho majakon Yesus Kristus nahina lumuton doho nahina si holan ni rohana gabe jupaksa songon na pinangido ni rohana gabe lasi tutu marohana. Taida disi las rohani si Sakeus alay adong goda beha kamangina adong do marsogoni roha dang rupani las rohani si Sakeus gabe las manian rohani natoropi daong alay bahkan ahado didok natoropi tu ibana manguhumi do menganggap ibana sitong menganggap ibana nabadia menganggap ibana betul ai diponis si Sakeus jolma pardosa ai doho Yesus dicela berhak ibana jolma pardosa do ibana ale mencela nang ulaon ni tuhata Tuhan Yesus ise mahura ibana mencela ulaon ni tuhata Tuhan Yesus mangulahon ulaon nadenggan Yesus alai adong do halak mencela ulaon ni Yesus nangpe mangurupi akka ulaon nadenggat tuhata Tuhan Yesus dak sudi halak marlas ni roha buktina imana kiningan di ayat pitu didok marnidai marungut-ungut manasida sude madok na sorang do ibana hape tu halak perdosa omma menganggap benar menganggap betul dirina menganggap si Sakeus perdosa ibana dang perdosa asa salah ni halak pitur neng dibereng alai hahuranganna dang dibereng Tuhan Yesus mangulahon ulaonna alai dohot ibana mencela hape ibana pe jolma pardosa nang pe tokoh agama ibana alai ibana dang menerima holong ni rohani Tuhan Yesus dang menerima Tuhan Yesus di bagasan ngoluna ai holan mamereng manang patuduhon akka aturan-aturan ni portibiodo nasida HP tu hatta Tuhan Yesus si dang naing aturan di portibion naing ulahononna alai ulahononna ima aha naong niaturhon ni debata ama tu ibana ima lau paluaho jolma lau mangurupi jolma lau makokop jolma ido ulau ni Tuhan Yesus jala ido na pinatuduhon ni Tuhan Yesus lau mangurupi halak na mardangol na susah asa gabe hisar asa gabe boy na sida marlas ni roha lau menikmati kehidupan na alai disonak keningan di patuduhon akka pariseido manang si boto surat nang akan natorop nama kasogohon si Sakeus di bagasan las ni rohanai gabe sugo rohana sida marungut-ungut jadi boy do halak barungut-ungut ate molo soho bartu pikiran doho parbinoa tuanna ido taya kamanginang molo soho bartu pamikiriota diulahon sada halak
Pitor murado hita boha mencela marungut-ungut. HP hita pe sasitong na hurang do. Alai ima di kenyataan. Jadi sian na jolo sahatu sadarion pangalahoi say adong. Saleleng so adong. Saleleng so ro Tuhan Yesus paduhalion. Pangalahoi say na adong do. Ido benarikot lau manangihon hatani debata. Asa hatani debata manangajari manugu-nugu lau mangiring-iring tu dalam lomoni rohani debata. Lau manorucon ulaon di Tuhan Yesus di portibion. Asa diboto ulaon nadenggan. Asa dia tusi ulaon nadenggan. Dipake debatado lau maboan barita nauli. Asa adong sada perubahan dan pertobatan. Tuganup halak naso porsea di Tuhani. Asa porsea. Manang mengaku ibana porsea di Tuhani. Alai di pangulon na ditindakan perbuatan. Daosian apa yang diharapkan oleh Tuhan. Daosian ahanani igel di hatani debata. Alani do upain nasai rikot hita majaha hatani debata. Mengalului hatani debata. Pajupang rap dohot debata. Jala ido nang napinaingot nanang tu bangso Israel. Marhite si Amos. Lului hamu ma Jehovah. Asa mangolu hamu. Ai debatado hanguluan. Yesus Kristus ido hanguluan. Asa molope dilului jolma akana di portibion dang boy iga bimabuan ibana tu hanguluan na manoktong si saliling nililing na boy mabuan hita tu hanguluan na manoktong si saliling nililing na hobar tu naong niya tuhon ni debata ima porsea di Yesus Kristus adong si hol ni roha pajupang rap doho Tuhani adong sada komunikasi na denggan parsaoran na rosurap doho Tuhani dungi ajaran nama lau mangulahon lomo ni rohana dung didok Tuhan Yesus tu si Sakeus nakin tuat maho ay naing dohot au bongot tu jabum gabe pitor adong ma komitmen di si Sakeus. Dung di bege ibana bah bana rabdo ibana HP rabdo perdosa ni narupani. Dung di jalo Yesus Kristus di bagasan rohana. Dung pajupang ibana rabdo Tuhan Yesus Kristus. Marulopolop todina las rohana. Alani adong ma parbue ni las ni rohana, parbue ni tindakan na pinatupan ni Tuhan Yesus dipajakon na di Yesus Kristus, dipajakon na di hata ni Tuhan Yesus, di nabinotona holong ni rohani Yesus tuibana, dina boy dia tusi Yesus lomo ni rohana, na yang pajupang do Yesus si gabe disambut Yesus si hol ni rohanai ahama komitmen nataida di sinak ningan dang argabe di bana artai ate pitur adong ma komitmen sian ibana nina ibana ma ima diayat walu gabe Roma si Sakeus di dok ma tu Tuhan Yesus olo Tuhan satongani akka artaki mahulehon tua kena pogos jala ia adong na huangati siopat lopit mahu paulak on ma komitmen di si Sakeus dung ditada ibana asido tolong ni rohani Yesus di bagasan ngoluna gabe umarga ma di ibana Yesus sian arta na adong di ibana gabe adong sada pangulaon natarida di bagasan ngoluna hidup bana didokon hapor siaw nipe anggo somardongan pangulaon namate doi dison hapor siaw ni si Sakeus dung ditada Yesus dia tidak berhitung ibana tu artana ai didok ikon leanon na satonga
tu nabogus. Ibana gabe berkat tu akan hurangan, tu akan memerlukan, mementingkan pangurupion diurupi ibana asa gabe suderap marlasni roha ima hataridaan ni ngolu ni halak naung porsea di Tuhan Yesus Kristus. Dia rela laho mangurupi akan nadangol dohot napogus. Jala ido tugas tanggung jawabnya karena porsea. Ido banai dok nasa nabi naenmu tu sada sian anggiku namet meton natu au doi di bekam. Molo di joloni turpu nata dahanak keningan sada doli-doli namora anggo ibana dang siap ibana mangalehon artana mabagihon tu akan apogos ai di dok Tuhan Yesus toel molo neng di ho HP harajawan banua gijangi gadis ma artame parlehon matu akan apogos nina Tuhan Yesus disihol ni rohana naing parsidohot ibana di arta banua gijang alai ala umar gado di bana arta portibion sian arta banua gijang dang siap ibana lau mangulahon ahana ni dok ni Tuhan Yesus. Dangolo ibana manggadis artanai lau mangalean tu akan napugus. Jadi on berbeda ate. Anggo on dung dijakun ibana Tuhan Yesus Peter diserahon artana tu akan napugus. Om masong sada tudu-tudu ni naporsea sada halak namora naung porsea di Tuhan Yesus naung majalo Yesus Kristus lau patuduhon ngoluna gabe lasni roha tu halak nama kaperluhon ima akan nadangol jalan napugus gabe taruli lasni roha napugusi ala ni basa-basa na pinasahat ni si Sakeus omma komitmen ni si Sakeus dung ditada ibana Yesus Kristus dung dihilala ibana balga ni holong ni roha ni Tuhan Yesus di ngoluna disihol ni rohana neng pajupang rapdo Yesus gabe sahat rodi tubagasna gabe dapotan pasu-pasu las ni roha sude keluargana gabe di hati dakon Tuhan Yesus mamuse pakka porsyayon ni si Sakeus ima di ayat sia ai didok jadi didok Yesus matu ibana dapotan tua ma pangisi ni jabuon sadarion ai pinopar ni si Abraham do ibana taboto do si Abraham ima opuni na porsea ganup halak naung porsea di Yesus Kristus jala diguarmai pinopar ni si Abraham ala opuni na porsea gabe termasuk ma si Sakeus nakiningan gabe pinopar ni si Abraham ala ni ha porseaona ala ni adong sada perubahan na luar biasa tarida di ngolu ni si Sakeus di son adong pertobatan di ibana rade ibana dirobah ngoluna gabe gok lasni roha ima napi natuduhon ni turpukon di bagasan tikion jala Yesus pemadok di ayat 10 ai narodo anak ni jolmai lau mangalului jala paluahon namako Yesus mangalului halak pardosa jala ido kehadiran ni Tuhan Yesus rotu portibion asa malua hita asa dapotan asini rohani debata hita asa parjabar hita di hanguluan na pinaradi ni debata jala ima songon sada tiruan di ngolutta naeng ma gabe Sakeus masakini hita narade hita mangurupi aka naboi siurupata naboy si tanggungota, naboy sulahonota, manang ahape sulaon, baik di tengah-tengah ni huria, di tengah-tengah ni gereja, di tengah-tengah ni lingkungan. Taingot ma, hata ni Tuhani,
laho mangulahon lomo ni rohani di bata songon parbue ni hapor siauta dinaung tatada Yesus Kristus dinaung tatada holong ni rohani Tuhan Yesus si naing hitape gabe naing patuduhonota holong ni roha maradopon nahu malia kita dungi partohap mahita di hanguluan na pinaradi ni di bata ido na pinaingot ni turpukon atong Jesus naung ro paluaho kita tapatuduhon malomo ni rohani debata saleleng mangulu hita asa gabe aka anak nahinalomohon nahita jalan natuk tau gabe pasu-pasu tu nahumalia kita gabe jupang ngolu lasni roha di portibion tuhatama nama masu-masu hita jala na margogoyo kita mangulahon lomo ni rohana. Amin. Mau lihat tema di wali jauh di bata manami napai ngotok kami di bagasan sadarion asa warga hok kami tiki na pinasahatmu di hami be ima lau mangalului ho pajupang rap dohot toali Tuhan asa bui hami marlas ni roha molo nungamian ho di bagasan ngulu nami manang ahape hubulu sami Tuhan di portibion gabi boy hami Tuhan marlas ni roha songon Sakeus marlas ni roha ala naung di jakon ho ala naung di tada ho ala naung porosia ibana di ho adong sada perubahan ne baru lau songonido naeng paingotonon mutu hami pi pargogoi mahami jala urupi dongani marhiti todim todi porpadia asatau habi Tuhan lau mangulahon lomo ni roham dinau kujalo holong ni roham tuhami ganuk marsada-sada gabi huboto hami patu pahon akka ulau na dinggan saliling di portibion pake mahami Tuhan gabi sakeus masakini lau patuduhon akka ulau na dinggan di tonga-tongani huriam di tonga-tongani nahumalia kami asa marsangap goar muali Tuhan di bagasan tikion nang dia ka ulau di tonga-tongani huriam maka bibe harapan jaya sai urupi hami lau patu pahoni saluhutna asa sisada pikiran hami Tuhan lau patuduhon akka ulau na dinggan pasi kopon dia ka ulau nahin alomhon Tuhan di ruas ni huriam naing majalo pamasupansuon di ari naneng ro asiro hamali Tuhan sai leon matoktong kahipason jalaho matoktong nama masu-masu nasida songoni nang ruas nataba nagabe ruas ni huriam HKBP harapan jaya bain manasida gabe ruas na burju na setia toktong manguluiho di bagasan pardalanan ninguluna asima rohamli Tuhan disudia karuasmu nama ngalehon aka tanggung jawab sailam tabay mapasu-pasum di saluhut ruasmu songoni Tuhan nama rulang tahun aka ruasmu mulai sadarion sahat tu hari Sabtu naneng rosai pasu-pasu manasida toktong marlas ni roha maka mau lihat tehon dengkan di basam jala toktong nasida marhau dukon di adopanmu asima rohamli Tuhan sai ramoti mahami saluhutna asa toktong hami Tuhan jumolo mangalului harajaon ni dipata dungi lehonon muma surya kau deng tuhami ima toktong paingoton turohanami pi pasu-pasu mahami dina naing mulak hami anon sian bagas coromon asabui hami marlas ni roha pajupang muserap keluarga lepas keluarga manang tu dia saluhut ruasmu mangalak kamu seramoti jala tugu-tugu pada usian ragamnya kapar maraan akar ruas muna di bagasan parsahiton leon nang kahipaso dinasida asa tua kaminggu namangihut boy hami Tuhan rap mamuji pasangapon kuarmu ima pangiduan nami di bagasan nobason sai tangihon ma Tuhan pangiduan nami mangasahon guarni anakmu Yesus Kristus oloi ma pangiduan nami asiroham amin marede mahita laos tapasahat ma peliata
Matang yakon mapilian na tapapungon tu adopan di debata martang yang mahita. Ale debata aman nami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhud. Si lehon-lehon na ding gandohon na sa ulibasa na mauliutus. Hupa sahat hami masia na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabe wap na hutjus di julom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa hupar hasia kami pilihanon. Pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite tetodim. Asalam hutada hami godang ni sileho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok mau liate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomu ni roham di benotongon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Aiho. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama hita, disodakon Tuhan debatama bohina tuhita, jala asima rohana midahita, didopakon Tuhan debatama bohina tuhita, jala dipasorhon ma damena tuto ditabi.